Mae ysgolion wedi cryfhau eu hymrwymiad i hyrwyddo ragoriaeth, tegwch a lles, ond mae goresgyn effeithiau tlodi ar gyflawniad yn parhau i fod yn her sylweddol. Mewn ysgolion lle mae disgyblion dan anfantais yn cyflawni'n dda, mae arweinwyr wedi ymrwymo i wella cyfleoedd addysg a bywyd y disgyblion hyn. Maent yn gweithio gyda'i theuluoedd a chymunedau i leihau effaith tlodi ar ddisgyblion sy'n agored i niwed. Mae newidiadau ar y gweill i'r ffordd y bydd angenion addysgol arbennig plant a phobl ifanc yn cael eu hasesu a'i cynorthwyo. Mewn ysgolion sydd fwyaf llwyddiannus yn cynorthwyo'r disgyblion hyn, mae gan arweinwyr a staff ddehediadau uchel ar gyfer yr holl ddisgyblion, beth bynnag fo lefel ei gallu neu ei hangen. Mae pwyslais cryf ar hyrwyddo lles yr holl ddisgyblion yn sicrhau bod disgyblion ag AAA yn cymryd rhan yn gyfartal ym mhob agwedd ar fywyd ysgol. Caiff ysgolion ddylanwad sylweddol ar iechyd a lles disgyblion. Yn yr ysgolion gorau, mae negeseuon am iechyd a lles mewn gwersi, gwasanaethau a pholisïau yn gyson â phrofiad pob dydd disgyblion yn yr ysgol. Mae ymatebion i'r holiadur gan ddisgyblion ysgol gynradd yn dangos bod gan bron pawb rywun y gallen droi ato neu ati os byddant yn poeni neu'n gofidio yn yr ysgol. Fodd bynnag, mae disgyblion mewn ysgolion uwchradd bum gwaith yn fwy tebygol o anghytuno neu anghytuno'n gryf fod rhywun y gallen siarad ag ef neu a hi os byddant yn poeni neu'n gofidio yn yr ysgol. Mae'r ysgolion gorau yn gwneud y gorau o gymorth allanol sydd ar gael i ddatblygu disgyblion fel unigolion iach a hyderus sy'n barod i fyw bywydau boddhaus fel aelodau gwerthfawr o gymdeithas, sef un o 4 diben y cwricwlwm i Gymru. Mae gan ysgolion sy'n cynorthwyo dysgwyr mwy abl yn llwyddiannus strategaeth glir. Maent yn darparu lefelau addas o her yn gyson mewn gwersi bob dydd ac mae ganddynt ddisgwyliadau uchel o'r holl ddysgwyr.